Iti Masakbayan. Garang-gandyang ka, babae! Ne, apay atin ang pamatin ni Joy, Aldrin. Ne, apay atin nanong nakbatan, Aldrin. Apay na Pumanaw kan dito, Tetring. Gatjak kayat amakita ka, pay! Aguray ka. Lawlawagan ta ti amin, Aldrin. Agimon ka kadita daak ditoy. Wen! Gatjak kayat nga dasabali ka sarsarita ni Joy! Di kagdanag. Saan ko nga agawan kan ka ni Joy? Imay ko lain yag tesweldom ang nagburas iti lubyas. Ay, kaasimat ni Joy iti denam. Anya? Sige, inakon. Joy, awan na saya at amasakbayam. Di ta sadot asimurutam. Nita? Inakon. Anday ko? Binalas ka laang iti panang tungpang kanya. Anya? Padasan nakpay atong paan tapanawan ka. Kasta ti inaramid ni Aldrin, Uncle Kaloy. Impakamukla ka dayo. Ay, pasensya mo na ya tao. Tasaan sa mo't alimpyo ti panunot na. Kasdya ka di talaga ni Aldrin. Di na kaya timanggad, Uncle. Agasam, inayabak akadwami nga agburas iti lubyas. Ngamsaanan ang nagsubli, iti kamalaman na. Wen baraw, talaga asadot day jay akaanak ka. Kasanong tibiyag da ni Joy no kasta, Uncle. Natural nga agrigat dantaw. Tat sadot dalakit nga raw. Salag na kayo, no talaga nga agbisindan. Imayak, tasarungkaran ka, Joy. Kumusta kan? Kastoy ta. Agdadagsel na kon. Ha? Agdadagsan kan? Wan, Ala, nagpakita kan iti doktor? saan pay? Agpakita kan iti doktor ta irisetaan da ka iti vitaminam. Awan mo't aramatak a kwarta. Ini kan nakamit ni mamam iti kwarta. Saan ka di? Isuday dya tigat gatang mi iti kanan mi. Manulaangan tinatda. Anya? Apay, awan trabaho nila kay mo? Awan, Kat, sa dino ngay tayan na. napan nakibilyard. Anya? Ala, kasano nga rudan no awan panggadan nila kay mo? Kasanon ton ti biyagyo? Kasanon ti panaganak munto? Amok adi nagbaybayan ni mama. Sa bagay, ngam nasaysaya at latakuman no adda panggadan nila kay mo. Awan nga rod masapulan na at trabaho. Kat, kontento ka iti biyag mo kenkwana? Okay laan kan ka, adito'y ti pagnanaadam? Idinto ta nagpintas ti balayo? Ayos laang. Naragsaka, takadwak ni Aldrin. Ay, sabali mat at talaga ti panunot mo anya. Wen saan mat nga agpapada ti panunot ti tao? Husto ka. Tasyak, adda ngagpay so boyfriend ko. Nga, agpada kami nga adda ambisyon na iti biyag. Ti makalpas kami iti panagadalmi. Kan, maadaan kami to iti natalgad at trabaho. Ay, daytoy siguro ti gasat ko. Saan, friend? Saan akas to'y tigasat mo no pagtayikam tapanunot mo? Ha? Pagandaram tapanunot mo, Joy. Agamiris ka. Agbalin kanto amay sa professional, no pagandaram ko matapanunot mo. Kayat mo ka ti asawan nga agawid aklangan iti balay ni? Anya ka di ti maiparbeng nga aramidam. Ti agawid, wenno agtalinaed dito'y kalapaw apag nanaedam. Saan ka naragsak no awan ni Aldrin iti danak? Ay, alo, si kalata ti makaam mo, friend. Kat alaang, agan-anad ka akanayon, nang runa kat masikugkan. Joy, ikanak man iti kwartam. Ha? Kwarta? Apay? Igatang ko iti arak. Kan karne asidanta. Arak kan karne? Hawen, makininom iti arak. Kan makasidsidak iti karne. Oh, sige. Ikan ka. Ingka nga rod gumatang.
Joy, agpulutan ta bay. Ato ba di karne alinuto ta? Sardang mo ti uminom. Nabartakan. Gusto ya di biyag. Swerte akan ka, Joy. Ngamin, bagnang kayo. Uray sana ko nagtrabaho. Saan talata ang agbisin? Ala, gusto na ito na panaginom mo. Agita ka di tanta maturog kan. Ay, Joy. Hindi na ko mapampanawan, ha? Ipatay ko lagi din. Panawan na. Hindi ka agdanag, Aldrin. Saan ka apanawan? Si marungkar ka din kini Joy, Ana? Wen, tita Edna, sinarungkarak idi kalman, kat masikog matgaya man. Anya, masikog? Wen, tita, kat awan trabaho di asawa na, kat ti kwarta nga intadyo idi, iso ti inutan da nga igat-gatang iti kananda. Anya, Masurunak iti asawa na tita, apay asaan amanggad, kaasi ni Joy iti danana. sige Ana, agyamanak iti impaka mom iha. Sige tita, kastapay nga rod, bye! Bye, Ana. Wah, kasano itanda ito Masikogan ni Joy? Kardo, amom ka di amasikogan ni Joy nga anak ta. Awan bibiyang ko iti garanggandyang nga anak mo. Di ka agsao iti kasta iti anak mo. Awan bibiyang ko kan kuana. No agsubli dito'y balay. Awatag. Ngamjak kayat akadwana jay awanan baeng akayan ayat na. Kardo, Ngam no di na mapanawan ti kaayan ayat na. Makaamon iti biyag na. Awan bibiyang ko kan kuana. Nga uray pa agrigan. Apay nga imay ka, Aldrin. At nakadi bagam. Kwa. Umutang ako may ti kwartayo, Uncle. Bayadak to inton sumangpat ti sustento ni Joy. Manipod ki ni Mamana. Anya? Ik-ikan ni mamana iti kwartana? Uwan, Uncle. Iso ka di adi ka nagtrabaho, tadamang pakpakan kada kayaw? Kaslakas tan, Uncle. Bidot da ita ka anakan. Naskain amanggit ka, tapno di kay agbisain. Alakit din. Pautangan da kon iti 1,000, Uncle. Taka sa pulak ti kwarta. Pangusaram iti sangaribaw. Igatang ko iti kanan mi, ha? Ay, sige. Pautangan ka, yung bayadam tao. Uwan, Uncle. Bayadak to. Inton sumangpat ti kwarta ni Joy. apay nga imay ka dito'y balay, Aldrin. Sakit na bartag ka. Una, tanapanak nag-happy-happy. Anya, agawid kan ijay kalapaw yo. Dito yakon, ngagawid na nang. Kasanon ni Joy nga agururay kan ka. Dito yak pala nga maturog, nanang. Inton bigatan nga gawid na kiti kalabaw. Ala, maturog ka dito yan. Taag sarita ta, inton mausawan ka. Ayan ni Aldrin, tayabak at ang danak ije gardin kao. Siyak man lang, ti ayaban niyo makitangdan iti garden niyo, Uncle. Taisopay titangdan ko. Ha? Sika? Apay, amo maya ti makitang dan? Sursurwag, Uncle. Isopay ti matgadak. Malah, nulakit ta kayat mo. O di sige, umay ka. Tamakiburas ka iti strawberry. Strawberry? Wow! Sige, Uncle. Mayata. Isopay at itangdan ko. Anya, Joy. Nariknam ti bannog mo? Wan, Uncle. Ita lang agtrabaho ang iti kastoy. Ngam, magusto ti agburas iti strawberry. Mala, agmerienda ka metan, Joy. Mangalakan iti tinapay akanam. Wan, Uncle. Mom, Joy. Tibalakat ko ken ka. Ket nasaysayaat no agawid ka lang nga ni Jabalayaw.
Uncle? Tayjay, nanam ay tibiyag mo. Pudno, ay ayatam ni Aldrain, iswadi mo mapanawan. Ngamsik hangay. Pudno ka day nga ay ayatin na ka. Uncle? Amok, sana nagawid di rabi ije kalapaw yaw. Gaputan na bartak ang nagawid ije balayda. Kat ti inutang na asang aribaw, iso siguro timbartek na. Sangaribo, Uncle? Imutang iti sang aribaw, kat bayadan na ka no, intun sumang pati kwartam nga gapukin ni mamam. Anya? Kasi ka lang iti den na ni Aldrain, Joy. Oh, Joy! Sikamot day tamasabat ko. Kaslanapan ka nakitangdan tanaka kalugong ka iti silag. Wen Pedring, napanak nakiburas it strawberry. Inikan nakngarod ni Uncle Kaloy it strawberry. Eket, ayan ni Aldrin. Nalabit as mangputan iti kalapaw. Ala, agawid kan. Tagawid ak maten. Wen Pedring, o sige. Ay, imbag pa ni Pedring tanagagat ng trabaho. Ngam ni Aldrin, husto ti ko na ti kaadwan. Sadot! Nakita kayo manan ang nagsarita kini Pedring. Anya tinagsaritaan nyo, ha? Dinamat na laeng, no sa dino tinagkapwa. Kaslang? Amangan mat no, at pagtultulagan nyo, ha? Anya? Iti ka nito ang maamuak agulguliban nak. Makaraman ka kanya. Saan ka agulguliban? Ala, nagluto kan. Tani, mabisina kon. Anya? Nabannuga ka na pan nakipordiya. Isuasikan ti agluto. Ure pay, nagluto kan. Trabahom day ta. Ti agluto kan naglaba. Kan pagserbyan nak nga asawam. Nga uray na bannuga? Ano sama? Trabahom day ta, tas sikat ti babae. Katsika, anya ti trabahom. Ti mapan makibilyag. Kan uminom iti arak. Nagadulakit din nga mo maya. Agluto kan kunak ni. Tamangan no, anya pa'y ti maaramid ko kan ka. Anya? Palaagan ka manan, Edna. Iti kanito nga ikam ni Joy iti kwarta. Dosaan ka. Bayam ama ka ameris kunak manan. Iti kanito nga agrigat. Agawid tumatladay jay. Ngam ka, Simat. Sapay masikog matgayapan. Heh, tidang nga babae. Tatalaga apagay high blood nak. Kaday jay mat alalaki. Nagpuskul ti rumpa na. Awanan bain. Huston, Cardo. Sumardeng kan. Awanan maaramitan ta. Una yan ni Joy. Tadi man la nakapili tinasaysaya at kumamat ti ugali na lalaki. Iti kasta, saan ko mga agri ka? Awan mauray ni Joy at tulong manipod kadata. Agsublino kayat na. Ngam isulaen. Jak kayat nga isurot na ti awanan bain akadendennana. Tamangan, nuan yapay ti maaramid ko kan kuana. Kasanon nagbalbaliw ni Aldrin. Anya ko maapanagbalbaliw ti aramiden na. Nga aggagat, katagsapol iti panggadan na. Saan nga umdas na ita? Kardo, Maaknun ko ang manugang. Numapaduras na, tibiyag na. Kastoy manan ti sidaon ta? Saluyot manan? Iso nga rod ti libre ang maalala ang di tayo gigid. Ay, agbababawi aksan anak itaray kan ka. Anya? Awan mo't pa nagpursige mi ti biyag. Amo mo't amasikuga kon. Ngam di ka mo't agtrabaho. San na bali Tadi nakamat baybayan ni mamam. Urayam, ikan na kantumanan iti kwartam. Agtrabaho ka, Aldrin. Tapno makaurnong ta para iti panagpasingay ko. Awan nga rod pagtrabahwak. Mapantakan ni Uncle Kaloy. At napagabyon na kan ka. Isupay titangdan mo. Oh, nasakit ti sikat ko iti kasta trabaho. Anya lang tangarudan ti aramida. Ti agin inom? Wala. Abay, ada reklamom itan? Ay, Aldrin. Talagan saan nagbabawi ka nakitaray kan ka. Awan mo't gayam sirbim a tao.
agtrabaho ka, Aldrin. Tapno makaunong ka para iti panagpas ngay kunto. Awan nga rod pagtrabaho ak. Mapan ka kanya Uncle Kaloy. Ada pagabyon na kan ka. Isupay ti tangdan mo. Nasakit isikat ko iti kasta trabaho. Anya latang nga rudan ti aramidam, ti agin inom. Una, apay. At reklamom itan? Ay, Aldrin. Talagan sa nga agbabawi ak anak itaray kan ka. Awan mo't gayam serbim a tao. Anya? No apay nga minanaam mo ka. Nagadukit din asa umo na ya. Hoy, Joy. Palaagan ka man na. Diyak kaya ta makisarsarita ka kinipidring. Tano saan na? Makaraman ka kanya. Agyaman na nakisinara ka kanyak, anak. Wan tita, awan klasik itang aldaw. Iso amakuyog kayo. Agyaman na. Ala, agorder ka iti kayat mo amakan. Manganta, sakbay amapanta sa rungkaran ni Joy. Ag-take out tayo laan ng itimakan nga ipantayo ijay ayan ni Joy, tita. Ijay tayon amangan. Ha, awon nga paiso. Sige, kasta nga ro, daramitan ta. Ayan ti kwarta nga induling ko, diti ponda ti pungan ko. Apay nga awan. Aldrin! Aldrin! Oh, apay. Aldrin! Ayan ti kwarta iti ponda ti pungan ko. Isuplim ka niya. Para iti panagpas ngay kunto day jay. Ay na, Joy. Nasapa pa, tapno agidulin ka. Bayam, taigatang ko iti bagas kan si Deanta. Makasidsidak ita iti karni iti baboy. Iso nga inak tumakitsanda. Anya? Imbagak matankan ka. At mo pagdanagan ti panagpas ngay mo to. Ta sigurado at tulungan na ka ni mamam. Tanag mo na ya. Aldrin. Kan gumatang iti ara ka. Tama ka inumak manan. Anya kamutan. Agsapul ka ngamin iti panggadam Tapno adda igatang ta iti kananta. Sadot ka a tao. Sa dino ti ayan ni Aldrin. Napaano nakitsenda, mama? Gumatang iti bagas kan si daon mi. Kumusta ka ngay, friend? Ad-ad-akim mo tong ka. Kasta ka di? Adda taraon nga insangpet mi apag sasangwan tayo, iha. Dito'y kami amangan. Tapno agsasango tayo, friend. Mabait lang nga rod. Mangirwarak iti plato. O sige, tulungan kan amang isagana iti kanin tayo. Ado ti taraon nga inorder mi. Sigurado ang magustuham, Joy. Naimas ti taraon, mama. Nasaya at mata magustuham, iha. Good. Kumusta nga iti panaginaw mo? Awan parikot, friend. Good. Napan ka din nagpa-check up? Saan pa? Ala, imbagak mo't amapan ka. Tapno iresitaan da ka iti bitaminam. Iha, kayat mo ka di tagregrig at latan dito eh. Mama. Hay, Joy, agpanunot ka kumaan na imbag. Kita ang manday to'y kalapaw yun. Panagkunam ka di, kat natalgad day to'y apag naidan nyo. Huwag nga agpaiso, iha. Kasla naglaka ang maitayab ti atop na no napigsa ti angin. Kan, amangan paikit di, no agtad-tad iti unag kita. Ay. Talaga ka di asadot ti kadenden na Joy. Agraman atop to'y kalapaw yu. Di na pa'y matarimaan. Mama. Iha, agsublikan ijay balay. No umanugot kayo nga isurot ko ni Aldrin. Agsubliak, mama. Ngam no saan? Sa anak mo't ngarot nga agsubli ijay. Naragrag sakak ditoy. Iha. Udno, sadot ni Aldrin. Ngam amok nga agbalbalin tumatlaang. Kasanon no saan? Mamati ak nga agbalbalin yung matlaang, mama. May kami takayat nakakasarita, kapsa. Anya ka di tigagarayo. Bagbagaan niyo kuman ni Aldrin. Tagsapol itinatalgad apang gadan na. Nangro na tamasikugan ni Choy.
Kasanulangan ti biyagda. Panagkunam kaday kat saan ko abagbagaan ni Aldrain, nga agpapan iti anak mo. Agraman di anak mo, sadot matlaang. Ultimo aginnaw, di na pa'y maaramed. Ammom kaday akanayon ko idasirmunan, gapo ta nagpadaan da asadot. Day ta tigapo na apimanaw da dito balay. Kat itatapimanaw dan, awanan ti sakit ti ulok. Anya ti kayat da, papakpakan dalatan kada kami. Iso akinay kayat kon, apimanaw da. Kapsat, Makaamudan iti biyagda. Agnakem da no agnakem da. Saan no saan. no pa'y kasta, saan tayo kumaama-uma amang bagbag akadakwada? Ay nauma akon kabsat. Jak maisuro ida. Iso nga awanan bibiyang ko kadakwada. Ay, No adda na kamda. Liklikan da kumatikanayon ko apanagpungtot. Ngarod, nasken ko mga agdalos da dito balay. Agluto da. Tapno inton sumangpat kami anaggapo iti trabaho. Day talamangan ti aramidan me. Angam saan mat, ta isuda pa'y lahat ti mailutuan. kapsat, Ammom kabsat, no panuynuyam ti anak mo, awan na saya at apagmanagan na. Iso abay amida, tapno marignada ti rigat. No agbisin danto, kapilitan ang makitagada. ala, awanan ti makunang. Sige, agpakada kami nga rutan. Agyaman aklaangan iti oras nga impaay mo, kapsat. Nay, asino kayo kaday, madam? Naggapo kayo met di tabalay dalureng nga kabsat kaw. Kapsat mo ka diti ina ni Aldrin. Ay, wan kabsat. Kahit asino kayo kaday? Anak ko ni Joy. Da kayo gayam ti ina ni Joy. Amuyo ka din ti ayanda. Wan, kapsat. Gap-gapo mi ichay. Ngabdim magas kamila dito ay takinasarita mi ti ina ni Aldrin. Ay, panagkunakit na saysaya at apagawidan nyo lang ti anak yo, madam. Kakaasi lang iti dan na ni Aldrin naka-anaka. Sobra ti kinasadot dahi di alalaki. Saan ba't nagtrabaho? Yung mas daawak tamang mangandalat tamay. Anya? Imay pa imutang ni Aldrin iti sangaribaw. Takuna na nga igatang da iti bagas kan si dain da kini Joy. Kahit bayadan na ka na no sumangpat ti kwarta ni Joy nga agapukan ka. Ha? Tagayam na pan na inyinom. Anya? Kat permi ti bartek na. Iso adita balay da tinagawidan na. Agmay-may sa ni Joy, di kalapaw da. Imbagkit di tasan nga agbuteng ni Joy nga agmay-may sa ijay. Kapsat. Amom ka day, abayat nga ikam ti anak mo iti kwarta. Ad-adda, asan nga agtrabaho ni Aldrin. Ta siyempre, adda pang namnamaan da. Ay, kakaasyak lang amin ti anak ko. Nang rona pa'y itatamasikukan. Masikugan? Wan, kapsat. Ay, Sa apang nga asiyo ka di pakikit-kita yun ni Joy. Saan anairuam day chay itirikat. Iso nga awan amuna at trabaho. Di makal ayawat amin ti katulong ti kasapulan na. ay, Sikala kuman ti pangital ka kadakwada, kapsat. Pangaasim, tadi mo idabaybayan. Makipagpakaasi ang. Amang ano diyo kabailan tag-drive, tanabanog kayo, tita. Di nagpakadanagan, anak. Kabailak pa'y tag-drive. Ay, bilibak mo't iti kinatibkar ti panagayat ni Joy kin ni Aldrin, tita. Uray agrigatan, basta ka din nana ni Aldrin asadot. Ay, wan nga rodana. No pa'y kasta, maawatak ti anak.
Anyang arod no ay ayaten na launay ni Aldrin. Sa bagay ay, bilibak ka talaga, tita. Uray agrigatan, gapo iti kinasadot ni Aldrin. Ayos lagtakin ko na. Nainsiriban ka diti kasyay, tita. Do saan asikati masagnan, talaga saan. Ngam kadagiti masagnan, day ta tinasaya at para kadakwana, ken pakaragsakan da. Sa dino tinapanam, Edna. Sinarong karam ka din ni Joy? Nakasagana ak ado saam, Cardo. Sige, aramidam ti kayat mong aramidan kanyak. Natangkan ti ulom. Konsentidor ka. Di nak maawatan, Cardo. Sika ti saan ang makauawat. Mano agat atinten mo ka ni Joy? 3,000. Sige, panuynuyam iti kayat na. Takita no adda na saya at apagbanagan na. Maasyanak lang amiin kini Joy, Cardo. Nang rona pa'y tamasikugan. Bayam nga agrigat. Kat agawid to. Kasano da makatakder iti bukod da asaka. No kanayon mo nga ikan iti kwarta. Cardo. Maudin dayta, Edna. Jak kayaten nga ulitam. Nagadumat ta na taraon day ta. Amo, imay ni mamam. Kat inikan na kamanan iti kwarta. Aldrin, Mano tinted na? day talaang makantinted da, awan kwarta. Di ka nagulbud ta sa anak mo't lama mati. Mano tinted na kwarta? 3,000. Ngam orno nga, para iti panagpas ngay kunto. Muto iti kwarta. Tasyak ti mangigam. Anya? Muto yan. Tano saan? Agawag kan ka. Siya ko ti mangidolin. Itad mo kanyak no di mo kayat ni makaraman. Naimbag ta nakita kayo dito paraangan nyo, Nana Loring. Apay ka de pidreng barok. Ni Aldrin. Agpapainom iti estor ni Insyang. Agpapainom? Una na. Nangag ko, nga agyamyaman kan kwa na dagiti kainuman na. Tain libre na ida iti arak. Anya? Pangalaan na nga iti kwartana. Katawan mo trabaho na, Nana. Ay, jakam mo, pidreng. Amuyo ka de, Nana. Mapan makitagtaggag ni Joy. Tapno lang adda igatang da iti kananda. Kat, anya nga rod ngay, kinayat naman. Awan ka di asiyo kan ni Joy, Nana. Kasta ka dilatan ti panagsasauyo. Ay na, awanan bibiyang ko kadakwada. Ay, sige, Nana, hinakon. Naibagak lang kada kayo. Tapno amuyo, no anya ti aramidan di anak yo. Naimbang nga oras mo, Joy. Kastamat kan ka, Pedring. Saan kagayam anak ipurdiya ita? Nalpasan ti trabaho iya garden ni Uncle Kaloy. Ngam ko nana, ama pa na to inton bigat, tada ipaaramid na kanya. Agdalos kami kano iti roon. Kadwami ni bakit na. Ay, amom ka de, Joy. Adda ni Aldrin ita, ijay store, agin inom. Kat isupay amis mo, ti agpapainom. Adda ka di kwartana? Tanagadumad jay sang-sangun da nga arak. Anya? Ti 3,000 nga intad ni mama kanyak. Pinilit na nga inala. Nalabit aday dya ti ginastos na. Ay, una yan. Amom, maasyanakan ka, Joy. Kat kayat ko nga ibagakan ka, amaag ka. Ha? Ibantay mo lat ti bagim kan kwa na. Idinto, tamadi mo ti aramid na. Pedring, Imbagak day ta, gapu ta maasyanakan ka. Pedring. Masair ka man, ngam day ta tipudno. Natibker nga agpaiso ti panagayat mo kan ni Aldrin. Ngam di nakamat mo nga ipatag. Joy, di ka kumaagbalin amaag. Amin nga da iti aglawlaw ko. Kontrada iti relasyon mi kan ni Aldrin. Apay akasta kayo. Nasa ti kasta. Gapu ta di mo makita, ti makit-kita mi kada kayo kan ni Aldrin. Ngamin, nagbalin kan amaag, gapu iti panagayat mo kan kuana.
Pedring, Okay laeng, uray kaguranak. Awan anyaman na. Ngam sapay ko ma, takanayon mo amalaglagit ti imbagak. Amay sa kaamaag. Hoy, Joy! Sino ti ururan dito parangan ti kalabaw? Siya? asino kumapay? Nabartag ka. Kat, nanya ko man na bartakak. Siya na bali Tasaan ko mat nga inutang ti bartak ko. Ginastos mo ti 3,000 iti ara? Dabay na ba ti adwa kasot? Gusto ni Pedring. Nagbalina ka maag. Saan na mabalin da ito Ala. Umay ka, Joy. Tapaturugin na ka? Kahit kunti maturog. Anya? Kahit ko si ara ko pakin ka. Bayat ti pan naturog ko. Yamin, ay ayatan ka unay. Aldrin. Wen, Joy. Ipatay ko lagi din no mapukaw kahit ibiyag ko. Ito panghasim, Joy. Di na ko mapampanawan. Kan di na kayo suksukat kinipidring, ha? Anya. Amok, agayat kang kinipidring. Kursunada na ka. Ngamiti ka nito nga agawin na kanya. Agsaga na langan. Tat sigurado at dakis teramidakan kwa na. Ginastos mo ti 3,000 iti ara? Ito ba yung matnabati at dua kasuta? Gusto ni Pedring. Nagbalina ka maag. Saan na mabalin da ito Ay, Joy. Umay ka paturugin na man. Kaya't ko ti maturog. Anya. Kaya't ko si ara ko pakan ka. Bayat ti pan naturog ko. Ngamin, ay ayatin ka unay, Joy. Aldrin. Wen, Joy. Ipatay ko lagi din umapukaw kay tibiyag ko. Nisuwa pangasim, Joy. Hindi na ko mapampanawan, ha? Kaya hindi na kisuksukat kini Pedring. Anya. Amok nga agayatkan ka ni Pedring. Kursunada na ka. Ngamiti ka nito nga agawan na ka kanya. Magsaga na lang ta talaga dakas ti aramidakan ko na. Kastoy kadilatan ti biyag. Yagan anos iti den na ni Aldrin. Aday ta. Naala kong dagiti importante nga alaag. Panawa ko ni Aldrin dito'y kalapaw. Nakaturog ka po iti bartag na. Iso adinak malapdan apo manaw. Agawid aklangan iti balay. Diyakon maanusan ti ugali kan aramid ni Aldrin. Nukasta, panawa mo ni Aldrin, balasang kaw. Wen Uncle Kaloy, diyakon maanusan ti aramid kan ugali na. Di na kaya ti manggad. Awan nga rod. Awan na talaga ti ambisyon na itibiyag. Rumbang kumaapanunutin na ti masakbayan niyaw. Nang runa kat agdadagsana kon, Uncle. Kanayon ko matabagbagaan, nga mawandenggan na. Akit ala, nasaya at no agawid ka pa'y langin di balayaw. Kaanak nga agpaiso ni Aldrin, ngam saan anasakit tinakam ko no panawam. Tamok matasadot. Da kayon ton ti makam mo amang ibaga iti inana, Uncle. Nakakandado ngamin di balay da itay. Iso ang naglayo na kung dito'y balayo, tapno agpakada. Ala, nasayat may. Mabit lang tamangalak iti strawberry, tayawid mo. Ha? Ay, agyaman ak no kasta, Uncle. Makapangpanganak iti strawberry. Ngam mabainak at umawat kada kayo. Mabit lang, tinak mangala iti iyawid mo. Makitam, dahi taan nagpambanagam. Kita man talangam. Papa, agsubli ako dito'y balakay. Diyakon ka ba lang ti makidin na ka ni Aldrin? Nasayat mat, tanakapagpanunot ka matlaeng. Kat daytoy tilaglagi pa. Iti kanito asumurot ka pa iti day di alalaki. Saan kan apaster kan pa dito'y balay?
Nalawag? Wan, Papa. Sukir ka nga inanak. Unayan ti aramid ni Aldrin. Nagawan ababain na. Mama. Ay at aglaonay ni Aldrin. Kasla jak maituran at jak makita. Takderamon ti panangpanaw mo kankwana. Nasaysaya at no saan kan ngagpakpakita kankwana. Mama. Sa anak akontra iti ayan-ayat tiho, iha. Gaputa sa anak ngagpilpili iti agbalin amanugang. Ngam kasano nga rodmat ti biagyo, tasadot mat gayam. Mama. Lipatem laengan ni Aldrin. Kat ituloy mo ti agadal, apaman ang makapagpasngay ka. Anya ita ti aramidam, ta pinanawan na kan ni Joy. Nauman kan ka, Aldrin. Surutak ni Joy, anggal. Kaya't kung agsubli iti denak. Saanin nga agsublikan ka ni Joy? Nukumata na saya at kakenkwana. Nalabit asaan nakaapinanawan. Anggal. Saan ang nasaya at ti aramid mo? Iso abay amon ni Joy. Tawan maited mo akinanamay kenkwana. Agbabawi ako ng anggal. No kaya't mau nga agsublikan ka ni Joy. Sige, ipaneknek mo dayta. Ituloy mo ti agadal. Ket agbalin ka apagwadan. Iti dayta nga aramidem, bareng maaklon na kantupay ni Joy. Gimata nga kun iti kawas ti maladaga, tapno nakasagana amin ang iha. Mama. Manulaangan abulan ti palapsan, kat aganak kanton. Wan, Mama. Di ka agdanag iha. Siya kun amis mo ti mga iwan iti ipasngay mo. Agi aman ako unay, Mama. Babae timpas na mo, Joy. Wan nga ron. Naragsak ka kadita at dan anak mo, friend. Naragragsak ako, Ma. No ada ni Aldrin iti sibay ko. Dumtang to ti panawin nga kita kayo. Ana. Ngam na ita, nasken asurutem pa'y ti pagayatan da mamakan papam. Agadal ka, tapno makalpas ka. Ana. Saan laang atirik namkin ni Aldrin ti panunutam? No di pa'y kat ti masakbayam. Anya, agadal ka? Sigurado ka, Aldrin? Wala nang. Ituloy ko ti agadal. Katagsapulak iti panggadak. Tapno makaurnungak. Ala, tangay kasta ti kunam. Sige Adamot je baka ni tatang yaw. Ila ko tayo, tapno adda pagadal mo. Ha? Pudno ka din, nanang? Wan, nulakat pudno ti kunam nga agadal ka. Di ila ko men, jay may sa abakan ni tatang mo. Sige iha, ingkan, tapno di ka maladaw iti klase. Siya kun di makaamukin ni baby. Sige nga rod, Mama. Makilugan akon iti kotse ni Papa. Idagas na kon iti pagadalan. Huwan iha. Huwan gayam iha. Palagipan ka manan. Una ti panagadal mo, sakbay ti boyfriend. Wan, Mama. Kanawanin panggap ko ang maki-boyfriend. Nasaya at launay. Hello, Joy. Oh, Joel. Si Kamat Gayam. Oh, anya. Umunugtan kita classroom. Sige. At adapin mintas ka ita. Thank you. Nanang, inako ni di pagadalan. Masapak tong agawid. Tay nakpagpasada iti tricycle ni Uncle Kaloy. Sige Angam saan kanto nga taan na banog, ije pagadalan yaw. Saan, nanang? Saan na bale? Ta sa anak ko ni Amarabian ngagpasada. Sige. Ta isupay akwartam ti matgedam dita. Wen, nanang. Ala,
Ingka nga rudan, tadi ka maladaw, anak ko. Wala na. Inted kumeten kan ka idirabi tay allowance mo asang haribo. Makaammo kan amang yan anay. Wan, nanang. Panagkunag kat seryoso ni Aldrin iti panagbalbaliw na manang loreng. Ay, sapay kumangarod takasta. Katagad adal pa yain. Ken jakon makitkita na bartay. Wen kaloy. Isungarod ang maragsakan na kenkwana. Ay, kunaklakit din no agtalinaed asadot ken bartag. Malagip ko ni Joy. Mga no agad adal matinday jay. Kay nagpas ngay pa yain. Ay, sapay kumaa. Tagim magat-matan ni Joy. Ay, sadot matday jay amaysa. Di na pa'y mainawan tinangananda. Ket no makipurdiya pa idi ni Joy. Tapno madan iti kwarta. Ah, kasta ka day. Ket si dadaan maid apa isuro iti trabaho iti gardain. Nagburas da iti strawberry. Ay, kapilitanen tano saan nga aggunay, talaga nga agbisinda. Nasingpet met ni Joy. Day talaeng tatalaga asaan anayruam iti trabaho. Tadalakit nga rod katulong da. Ala, sapay la kumangarod, tagim magatmeten akas ken ni Aldrin. At akon dito asideng ti balay da Joy. Agyanak pa'y lang dito Sapay ko mata makitak. Kat makasaritak. Ure apagbiit laeng. Ni Joy tinakaangkas iti motor. Asino ti lalaki akadwana? Dayjay, umunagdan iti balay. Nakaturo pa lang ti anak ko, Joel. Pudno gaya mga danak mo. Kunak ano kun kunamlaan? Wen, adda. Ayan nga ti amana. Pinanawa kon. Manon abulan tinapalabas. Pulos adi kam nagkita. Amo na ka diyan nagpasngay ka? Amo na ama si Kuga kay di pimanawak. Ket, ay ayatom ka di. Aging ka ita. Okay lang. Oresan mo asong batan ti saludsod ko. Oh my God. Agtugaw kabiit. Tamang isagana ak iti merindaan ta. Sige, inkan, Joel. Agyaman ak iti panangitulod mo kanyak. Kung may kasukunan nito nagsapa, tagid dan tama pa iti pagadalan. Saanan? Agkita talaangan iti pagadalan. Sige. Alang arudan. Inkan. Sige. Agpatuloy ak nga rodan. Agkita tantulatan iti pagadalan itong bigyan. At iti tulong ko kan ka, Aldrin, kaanakan. Imbag lang nga inayon mo iti allowance mo. 5,000 day tao. Ha? Uncle? Awate mo, kaanakan. Naragsakak at tumulong kan ka. Gapo ta makitak, ti panagbalbaliw mo. Agyaman ak, Uncle. I-guide mo ti agadal, kaanakan. Tada kami pa ya tumulong kan ka. Dagiti anak ko, at dadaamin na ni di abroad. Gaputan nakalpasdan, iti panagadal da. Huwin nga rod, Uncle. Apalaklaunay ida. No makalpas ka iti panagadal mo, mabalin mo matiag trabaho iti ayanda. Tulungan da ka, dagiti kakasinsin mo ijay. Agyaman ak, Uncle. Ngem, depende lataken ka. No anya ti kayat ma. No agabroad ka, wenno dito'y kan gagtrabaho. Tinapatag ita ket makalpas kay ti panagadal mao. Wan, Uncle. Igad ko ti agadal. Ket agyaman ak. Tada kayo at tumultulong kanyak. Adtuyan dagiti kawus mo alinabaak, Aldrin. Awan pa'y oras mo nga aglaba iti kawus mo. Laba akto ko mananang. Nagbannog kayo pa yan naglaba. Anya nga iti oras mo nga aglaba. Kakalpasan ti klase, agpasada ka iti tricycle. Sakit nagsapa ka nga agraeng, taing ka agsibog ijay garden.
Sakbay, asumrag ka iti klasen. Kabalak ta, nanang. Ala, bayan naklatta amang ilaba kadag iti kawus mo. Nanang. Amom, anak ko. Kastoy, ti kayat ko makitaken ka. Kat naragsakak iti makitkitaken ka ita. Saan nakas iday akanayon ka nga ungtan. Gaputamadi ti aramid mo. Pakawanandak, nanang. Wen, anak ko. Kat sapay ko matagtultuloy ti panagbalbaliw mo. Tapno na saya at to ti masakbayan. Sige, agpalami istapay, Ana. Oh, ato ti basam. Agyaman na, friend. Magustuak ti timplam. Ay, ungayam. Asino diyan nakitak akadwam alalaki di kalman, Joy? Natarmat. Simra kayo iti may sa restaurant. Nalabit ani Joel, ti kaadalak. Kaadalam? Uwan, ni Joel. Iso ti kanayon ko akadwa iti pagadalan. Saan ka di amabalin a babae laangan ti kanayon mo akadwa? Kuma, ngam, kaslaawan mayat a makikuyog kanyak a babae. Jakman amo, awan matmati nga aramidag. Kat, ni Joel. Awan makunaken kwa na, friend. Naanos agayam. Kan naanos amang isuro kanyak, no adda jak maawatan iji klase me. Saan nga tanga agayat kan ka ni Joel? Ay, mabalin akas ta. Ngam awan paymat nasasaona nga agayat kanya. Kat sigan, agayat ka kadikan ko na, friend? Ha? Agayat ka kadikin ni Joel? Joy? Agayat nga ta ni Joy, ken ni Joel. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Natibker, nga ayata. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Jonar Rebutaso. Computer Recording Technician, Joseph Binawe. Sound Effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Awan makunak ka ni Joel, friend. Naanos agayam. Kan naanos amang isuro, no adadyak maawatan iji klase me. Saan nga tanga agayat kan ka ni Joel? Mabalin akas ta. Ngam awan paymat nasasaona nga agayat kanya. Katsikan, agayat ka kadikan ko na? Ha? Agayat ka kadikin ni Joel, Joy? Saan, Ana? Kan awan pay dayta iti panunod ko. Tati kayat ko. Ipamaysak ti panagadal ko. Iti kasta, makalpasak. Kat maadaanak mo't iti natalgad apanggadan akaskan ka. Sigurado ka at saan ka nga agayat kin ni Joel? Saan? Kat ni Aldrin, ay ayatom ka di pay? Wen, ay ayat at paylaang. Ngam iti kanayon nyo apanagkuyog kin ni Joel. Ang mga no agrosing ti panagayat mo kan kwa na. Kasta nga ta? Wan mat. Awan maibagak iti dayta, Ana. Basta tinapatag kanyak ita, kati panagadal ko. Ipamaysak laang ti panagadal ko. Kat, kasanan ni Baby Aldrina, Joy. Awan kadit panggap mo amang ipakita kin ni Aldrin? Addan tulat ta panawan. Ngam saan pay nga ita? Saan ang husto ti panagpampanunot ni Aldrin? Isu adyak kayat nga ipakita ken kuana ti anak mi. Amamum ka din ni Aldrin, Ana?
Kan, Tito Cardo, am-am mo. Ibagam kan kuana, asaanan nga agpakpakita kan ni Joy. Jak kayat nga agkita dapay. Tito, Saan ko ang magustuhan tikas kan kuan amanugang? Sadot kan irresponsable. wan Tito, idanon ko kan kuha na dayta. Kabaalan mi apanaklan ti anak da kan ni Joy. Kat maikan mi itinaranyag ang masakbayan. Isuasaanan anaskan nga agkita da kan ni Joy. Kan lipatan namatan nga adda anak da kan ni Joy. Ibagak dayta, Tito. Yunay-unay mo kan kuana. Asaan ko akayat nga agbalin ang manugang. Heh, saan ang maikari iti anak ko? Kasta tinasao kanyak ti ama ni Joy, Aldrin. Iso nga imayak dito'y balayo. Kat nasaya at matanadanon ka. Tapno si kaamis mo ti makasarita. Wen, amok ana. Sana ka maikarikin ni Joy. Naklon kong dayta. Ngem kayat ko ang makita ti anak mi. Ay na, nagpintas ang maladaga. Babae ti anak yun. Ay, wan gayam. Mabiit lang ti ipakitak ti ladawan na. Oh, daytoy. Kitaam dito'y cellphone ko. Ha? Ay na, nagpintas ang maladaga. Anya ti impanagan ni Joy kenkwana? Aldrina Joy tinagan na. Ni baby Aldrina Joy. Aldrina Joy? Kasta timpanagan ni Joy. Impasurot na itinagan nyo adwa. Naragsakak iti dayta, ana. Kat, kumusta ka matan? Bartek ka kadilatakan sa dot ngaging gaita? Kasano ang magustuhan na katinagan ni Joy no kasta ka mat? Siyempre, awan na ranyag ang masakbayan ni Joy kan no kastam laang. Nagbalbaliw ako, nana. Kan agad adalak matan. Anya ako raso? Business management. Ha? No kasta? Agpada kayo gayam kini Joy? Kasta ka di? Ala, igaid mo ti agadal. Tapno makalpas ka. Uwan kaya mana. Tay lalaki ang nakita kakadwa na anak motor. Asino day jay? Nalabit ani Joel. Kaadalan na. Isuti ka na yun na akakuyog. Kasta ka di? Agpagayam dalaang. Kasta ti ko na ni Joy. Aldrin, itay kapaylaeng nga adda dito'y balkon. Ay ingka maturughan. Tamasa pa kamanen amapan ijay garden. Sakbay nga ingka ag klase. Pampanunutak kami ni Joy, nana. Nakita nga da kadwa na lalaki ang nakamotor. Sino nga iday jay? Kaadalan na kano. Ngam amangan mo kaayan-ayat nan. Anya? Jak mababalaw ni Joy. No isukat nang iti sa bali, nanang. Ngamin, saan ka nasayat kan kuana? Nagaduti nagbidutak kan kuana. Sinayang ko ti panagayat na kanyak. Ala, anya ngay garod. Angam saan ko maaday tati rason. Tapno maikaten ti ganas mo nga agadal, anak ko. Nanang, Laglagi pem asidadaan ni angkel mo kaloy at tumulong kan ka. Tapno makalpas ka iti kurusom. amok dayta, nanang. Saan mo pa'y laeng apanunutan ni Joy? Agadal ka pa'y, tapno maadaan ka iti natalged at trabaho. Tanuda kayo man kan ni Joy ti agkatuluyan. Di addan tumaipanakkel mo kan kuana. Wen, nanang. Nuda kayo ti agkagasat. Agsabat tulat ta ti dalan nyo. Agam no saan, awan mabalen, anak ko. Nagpintas at talaga dito'y park. Saan ako umay dito eh? Idila sikat ikakuy-kuyog ko ang makapaspasyarak dito eh. Oray siya.
Idila si kati kakuyog ko nakapasyarak dito eh. Ket naragsaka ko nay. Gapota si kati kadwa. Joel, Joy, sapay ko maa. Tadinat kagura iti ibagatkan ka. Sige, ibagamlatan niya dayta. Agayatakan ka. Joel, Idi pa ilada mo tatagam mo. Nakarik na ako niti panagayatkan ka. amok nga agayat ka kanya. Nariknak daytan sipud pay. Sipud pay, nakitak anasaya at kaabaro. Saan ka ama ng gundaway? Kan kanayon nakaprotektaran. Tunggal adda pa kaisag makag. Dayta tiga po na saan ka aliniklikan. Kat nagdalag kakan ka. Gapo iti kinasaya at moabaro. Sika ti best friend ko iti pagadalan. Nagasat unay ti babae nga agbalin akaayan ayat mo. Joy, Ngamno ita. Awan pa iti panunot ko ti maki boyfriend, Joel. no kasapulan nga gurayak. Nantanamnamakan ka. Aramidak, Joy. Joel, pasensyakan. Ngamjak maipanamnamakan ka dayta. Basta ti makunak. Ibilang takumat itong galmay sa kas ag best friend. Nakalpas ako iti panagadal ko nanan. Ket al-alukuyen dakdag iti kakasinsin ko nga agabrod. Dagiti anak ni Uncle Kaloy. Ay, addalataken ka ti pangedeng, anak ko. Dagiti anak ni Uncle Kaloy ti tumulong kanyak. Alain dak iti Amerika, nanang. Ay, saan dalat ta amauma at tumultulong ka, anak ko. Wen nga rod, nanang. Ket pagyamanak dayta. Ala, si ka nga rod ti makaab mo. Agabrod ka, no day ti kayat mo. Wen, nanang. Kayat ko ti maaddan iti kabukbuko dak a negosyo. Iso nga agurnungak para iti dayta. Nasaya at launay. Aramidak daytoy para iti masakbayak. Nasaya at anak ko, tapi nanunot mo dayta. Ket iti panagsublik. Addanton kabukbukudak a negosyo, nanang. Narigat ti trabaho ije abroad, napatag ti tunggal oras. Kasta tinakuna dagiti anak ko nga daijay. Uncle, Napagasatan daan nagtrabaho ijay. Iso nga ita, addan balay ti tunggal may sa kadakwada dito'y Pilipinas. Nakagatang damutten iti dagada. aging ga ita, kay kayat da ti manggad iti Amerika. Husto ka kaanakan. Ngam dumteng tulat tati kanitaw nga agawid dan, ket dito'y dan nga agnaid. Nakasaysayat da kanyak, Uncle. Isuda ti kanayon at tumulong kanyak. Wen tamuda akasapulang ti tulaw. Tulungan da ka iti panagabrod mo. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw manang. Addan ni Aldrin ni Amerika. Ay, wen nga rod kaloy. Kahit nasaya at kano ti kasasaad na ijay. Wain manang. Tasaan met abaybayan dagiti anak ko. Isuda ti makaamuken kwa na ijay. Ay, dakkel ti utang nga naimbag anakam ni Aldrin ka na kayo a pamilya. Kaloy, nuawan kayo. Nalabit asaan anak kaadal ni Aldrin. Ti ko namkit day. Talaga nga ingaid na ti agadal manang. Gaputa talaga kayat na nga isaganaan ti masakbayan na. Ay, wen nga rod, kaloy. Kahit sapay lakuma, tainton agbaligin iti biyag. Kat saan nga agbaliw ti ugali na. Ay, sapay lakuma, tasaan. Joy, yakon makikita ni Joel. Sa dino itantiayan na.
Makumikom siguro. Uray siya. Jak mo tayo nakit-kita. Nang rona, ket makumikom ak iti opisina ni Papa. Kaayan-ayat mo ka din? Anya? Saan? Ngam, urayan na ka. Imbagak kan ko na, nga awanin panggap ko ang makinobyo. No, kasta, kasla pinaay mon. No ita, talaga adyak pa'y kaya ti makiayan-ayat. Ipamaysak pa'y lang ti imatang ko ka ni Aldrina Joy. Sa bagay, nasaysaya at dayta. Ipamaysam ti imatang mo iti anak mo. Bay ampay laang ti makinobyo. Anak, kumusta kan? Nasayat mat nanang. Mangipang itak to iti kwarta. Ket mangipatakder kayo iti pasdag. Ha? Pasdag? Wen nanang. Inawaga ko ni Uncle Kaloy. Ket isunton ti makam mo. Sikat ti matungpal. Alang araw nanang. Kastabay. Umawagak tumanen. Agan anat kayo akanayon dita Ay, kastamot kan ka, Aldrin, anak ko. Agan anad ka, akanayon. O iha, kaslada pampanunutom Wano, nabanok ka lang iti trabaho. Kwa, Mama. Pampanunutak ni Aldrin. Oh, apay, nagkita kayo ka din? Saan, Mama? Nalabit nga daanan iti asawa. Kasta nga ta, Mama? Mabali na kasta, iha. Nasao idi kanyak ni Ana. Ngayon tuloy ni Aldrin ti panagadal na. Kat nalabit, nakalpas mo din akas kanyak. Anya ti kayat mo itama pasama. Agkita kayo kini Aldrin. No talaga anatibkar ti panagayat na kanyak. Rompang asapulan na kami nga agina. Kasanon no saan, iha? Kaya't nasawan. Awanin panagayat na kanyak. Saan-san anapatagkan ko, Ana, ti anak mi, Mama. O sige, mangantayon. Agyaman na, ta nakapagsasango tayo mananamangan. Saan akas iti kalabas, adi tayo makapagsasango. Gaputa kanayon kayo ang makumikom iti negosyo. Wanya rot, Mama. Joy, iha. Sikan ti pangitalkak iti negosyo. Ha? Anya ti kayat yu asawan, Papa? Kanito meten tapno aginanaak. Amok akabaalam nga imanihar ti negosyo tayo. Agtalag kayo kanyak, Papa? Apay kit dinasaan. Insurukan iti rumbang aramidam. No kasta, agyaman ako unay, Papa. Adaak lang iti likudam, iha. Saan ka apanawan? Uwan, Papa. Alang arutan, mangantayon, tadi lumamiis de kiti makan. Sige, mangantayo. Baya ti panagsasarita tayo. Uwan, Papa. Naimas dagiti linuto ni Mama. Iti mabiait, malpastun da ito'y pasdag ni Aldrin, manang. Wen nga rod, Kaloy. Talaga aditan tinangipanan ni Aldrin iti matmatgadan na. Wen nga rod. Talaga akayat na atong palen ti arapaap na. Amaadaan iti kabukbukudan na a negosyo. Wen manang, ket maragsakan at unay kenkwana. Iti mabiait, at dantun anak mo anabaligi ang negosyante. Ay, sapay ko mga rod, takasta. Kaloy. Inawis ka dito yung restaurant. Takayat kong agsango tamakan. Gaputa, maudin da ito yung panagkita ta, Joy. Joel. Mapana ko ni Di Amerika. Ijaya ko nagtrabaho. Nasaya at nung kasta. Katsapay ko mga tamasarakam iji Amerika. Ti babae at talaga ang maikarikan ka. Sapay ko maatad da. Ngam no ita. Sikapay lang ti ayayatek. Day tatipod mo, Joy. Sikalata ti ayayatek. Angan, nagkatuluyan kayo iti sigod a boyfriend mo.
Awan mabalin ko. No diti mga klon iti kinapod no. No pay kasta. Kaya't kung agtalinad ti panagpagayam ta. Sige. Katagan-anad ka akanayon, Joel. O anya, imbag man ta si marungkar ka diti balay, kan atapay awit mo asabong, ha? Wan, papaitidakan ka. Ha? Nagpipintas dagitoy arosas. Ay na, apalan ka. Taawan man laagitad kanyak iti sabong. Apay? Asino tinagapuan day ta asabong? May isa nga agay ayat ken ka. Asino? Bayanan. Imbag man ta si marungkar ka diti balay, kan atapay awit mo asabong, ha? Wan, papaitidakan ka. Ha? Nagpipintas dagitoy arosas. Ay na, apalan ka. Taawan man lati agitad kanyak iti sabong. Apay? Asino tinagapuan day ta asabong? May isa nga agay ayat ken ka. Asino? Sorry, ngam di na kayat nga ibaga tinagan na. Basta itad ko kanukan ka. Anya? Ngam naskan nga awatam. Ngamin, ay na, nagpa-RJ ng tad. Ana, ibagam no asino? Yak amo tinagan na. Basta papaitad na kan kadagita arosas. Nataer alalaki tinangtad. Kan madlaw nga adda mabalin na itipyong. Ni Joel? Saan? Ana, Sorry, ngam talaga ajak amo tinagan na. Basta tima ko na, nataer alalaki. Kaya't ko tima in love kan ko na. ha? Ay na, nataer talaga, Joy. Numabalin la ko matiag parang kan ko na. Ngam, saan mat nga rod ang mabalin? Ngamin, sikati kayat na. Anya? Mama, tangay day off ko ita. Rumuarak piit. Adalamapan ko sa pulan. Sige, iha. Ngamnas kan ngagpakada kay jay anak mo, ah? Amangan no sa pulan na ka. Uwan, mama. Aguray ka. Asino ti sa pulan makunam? May sa apagayam, mama. Ala, mapankalat ta, iha. Ayan nan ti balayda, Altrin. Di tamat abanda ti amok nga ayan ti balayda. Di ta ayan ti nagdakkel a balay. Nagpintas matenday ta a balay. Akas la ka ipatpatakdar iti nabiit. Miss, asino ti sapsapulan? Ha? Pedring? Ha? Joy! Wan, siya, Pedring. Kumusta ka? Nasaya at latamat. Oh my God, sumurot ka kanyak ijay balay. Ijay tangag sarita. Sige, agpalami istapay. Agyamanag. Naimbag, ta iti ayan mo tinagnaak. Naggapuak iti ayan ti kasinsin ko. Wan nga rod, Pedring. Iti kasta, makapagsarita ta. Uy, napadakkel mo to'y balayo, Kan nagpintas. Nagabrod ka kadi? Wen, napagasatan ak nagabrod. Iso napadakkel ko to'y balay mi. Mhm. Adam ten asawa ka. Kat addaan kami iti may sang anak. Talaga? Ayan ti asawa kan anak mo. Awan da ita dito'y balay. Sinarungkaran da ni katugangak di tabangin nga ili. Ay, sayang. Maam mo kumama ti asawa. Pedring, nakasaysaya at kaidi kanyak. Sika ti may saan ang lawlawag iti panunot ko. Tapno panawak ni Aldrin. Adun atawon tinaglabas, Joy. Adun tinagbaliwan ni Aldrin. Katsika, kumusta ka patan? Nakalpasak iti panagadal ko. Katumultulong ak itan iti negosyo ni Papa. Nasayat no kasta. Nimot Aldrin, asinsado itan. Kalpasan ti panaggraduar na idi. Napagasatan ang nag-abroad. Iso nga ita, maysan ang nabaligi ang negosyante. Kasta ka ti. Wen, Joy.
Ngam bilibak kan kwa na. Aging gaita, awan pa'y la asawa na. Petring, Sigun kan kwa na, awan pa'y panawon na iti dayta abanag. Ngamin, kayat na pa'y nga ipamaysa, tinigosyo na. Agyaman na nakaumay ka. Rumata, mapantay ti may sa restaurant. Sige, ay na, jak ni namnama asi kagayam ti akin pasdek iti daytoy. Ket ado ti lako. Wen, iti second floor, gamit iti balay tilako dita. Iti mat first floor, groceries. Bilibakan ka, Aldrin. Nagbalbalyo ka na talaga. Kat, kumusta ka maten? Ay, kastoy. Nag-resign na iti trabaho. Diyak ngamin magustuhan ter aramiden tila kay abos ko amay san abalo. Ha? Taapay. Kaya't nakbutin nga asawaan. Ngamjak kaya. Bak nang dayjay. Di mo kit din kayat. Ay, agparikutak tumit laang. Ngamin, diyak mairusok ton no bilang. Iso ana say-saya at laangan anagikatak. Kat agsapulak iti sabali apang gana. Kayat mo ka di dito'y ayan ko? Ha? Sigurado ka nga awatan na? At dan experience mo. Kat, kasapulak tikaskan ka dito'y pasdag ko. Agyaman ak unay, Aldrin. Inton bigat, mangrugi ka. Areglado, Aldrin. Ala, Rumarta, intamang restaurant. Ado ti kayat ko adamagan kan ka. Okay. Basta si ka, Aldrin. Awan ti saan kanya. Nagbiit ti panaglabas ti Aldaw manang lureng. Kasla kaano laeng day di panagadal ni Aldrin. Idi kwan, nag-abroad. Angam ita, naadaanan iti negosyo. Wen nga rod, Kaloy. Kabukbukudan na ang negosyo. Nagbiit arimang ay tinegosyo na. Ay, saan analaka ti pinagpuunan na dita? Ado aling ay tinagtagtad. Ay, wen Ken, babaan iti tulong, dagiti anak mo. Iso anak kapaglukat iti department store na. Uray duwala agradaw ti pasdek na, angam nalawa mait. Iso nga ado ti lako na. Wen, Kaloy. Ket naragsakak para ken ko anamanan. Gaputamay sa ita na negosyante. Ay, nakasaysaya at kangamin akabsat, Kaloy. Di ka nagsarday anang tulong iti anak ko. Para iti nasaya at amasakbayan na. Ay, imalaken ka dagiti anak mo. Nakasaysaya at kayo a pamilya. Awan anyaman dayta, manang. Naragsak kami kadagiti anak ko. Gapu iti baligi ita ni Aldrin. Nagado dito in-order mo akanin ka, Aldrin. At dapay ice cream. No saan tama boss? Di i-take out mon? Ah? Ay, sayang. No kumamabalin nga agpaaramakan ka, Aldrin. Anya? Nangaw ko lang. Taamok mat. May salaang ababa iti adda di tapusom. Awan sa bali, no di ni Joy. Ay na, numakitam kumaita ni Joy. Ay, talaga asaan ang nagbaliw ti kinapintas na. At adapay kit kinapimintas. Talaga? Mas daawakan ka, ha? Apay adi mo man lasarungkaran ida iti anak yo. Sana bale. Takanayon ko ang makita tiladawan na. Kat, agyamanak. Ta isesend mo kanyak dagi tiladawan da nga gina. Umdas ka di nga itiladawan ti pakakita ang kadakwada? Di mo ka di kayat ang makita ida iti personal? Ana, Anya pa iti mabalin mo nga ipanagnak, Aldrin. Umdasan ti panagbalbaliw mo. Tapno maikari ka iti pamilyada. Apay, nasken ka di pa'y nga agbalin ka a milyonaryo? Ana, Amom ka di? Agingay ta, awan pa'y nagbalin a boyfriend ni Joy. Agayat launay idi ni Joel kan kuana. Ngamgayim laang tinangibilangan ni Joy. Ngamin, natibkar ti panagayat na kan ka. Ket agingay ta,
Di naman ibaga kanya, ngam amok nga urayan na ka. Ana, panagkunam ka di, kat sa anak amapaay, no makisinubla na kini Joy. Sa bagay, day tatijak amo. Ngam apay adi mo padasan. Imposible adi nakalat ka maawat ni papana kas manugang na. Idinto tabak nang kan. Ana, Padasam manin nga arman ni Joy. Ngamin, urayan nakalat na, Aldrin. O adtoy, sabong para ken ka, papaitad na. Namin ano daytan Mabuburtya anak, ana. Sino ka di talaga ti pagtataudan ti sabo nga itidad mo kanya? May sang agay ayat kan ka. Ngam awan kirad na amang ibaga iti panagayat na kan ka. Anya? Uy, talaga asikan ti manager dito yung negosyo yun, ha? Kapilitan. Nabannog ka nun ni Papa. No pa'y kasta? Adalat ta iti likodak. Baliktad itan. No ide, katsyak ti katulungan na. Saan itan? Taison tinagbalin a katulungan. Lakayan ni Papam. Kat kanitumat kan tapno aginanan. Wen, kasta ti kunana. Ana, maisublik ti saritaan ta itay. Mabalin ka ti nga ibagam kanya. No asino ti pagtataudan ti sabong? Okay. Ibagakan ka no asino. Awan sa bali, no din ni Aldrin. Umay ka ibalunan, anak ko. Tapno di ka manin mang restaurant. Saan anasaya ti kanayon amang restaurant? agyaman nak nanang. Kat, kumusta nga ito'y pasdak mo? Awan makunak nanang. Ininot adumurduras. Adu dagiti umay a customer. Ay, nasaysayat sa laangan no agyan akong dito'y pasdak mo. Tapno adda tagaluto. Ay, adamat ko sinam dito'y pasdak mo. Wen ngagpayso nanang. Nasayat eta na ibagayo. Alangarod, da kayon ti makaam nga agluto. Kanayon ko akailiw tinaimas aluto yun, nanang. Ay, uwen naimas at talaga tilutok, anak ko. Ala, mabit lang, taisaganak timbalon kuhin ka. Tapno mangan kan. Agsango tayo na mga nanang. Nanganak kun ijay balay. Iso asikalatan ti mangan, anak ko. Hanggang kit day, di ka panawan. Bantayan ka amangan. Naskan nga ibusam amin nga imbalon ko kan ka. Ha? Jak kaya ti lumukmag, nanang. Ay, agpalukmag ka basit, anak ko. Mas bagay mo. Sa dino ti papanan nyo iti anak mo, Joy. Nakapulis kayo adway, ha? Adala sarakan mi a tao, mama. Lola, napatag ka no a tao. Anya, napatig a tao? Saan kayo nagdamat pa, mama? Ala, rumar kami biit. Ala, agad-agad kayo nga road, iha. Boss Aldrin, adda bisitam. Rumor ka dito'y office. Agur-uray daken ka di tarwar ti opisina. Sige. Sige, rumor kan. Tasya akong ti makaamo dito'y office. Okay. Asino nga tati sa ngahilik? Joy? Apay, di ka man lang nagpakpakita ka na kami iti anak ta. Saan kami ka di anapatagkan ka? Pakawanan nak, Joy. Ngam awan kirit ko ngagpakita kada kayo iti anak ta. Umdas kanyak aming mingmingak dagiti ladawan nyo nga agina. Dagiti ladawan nyo timang papapig sa kanyak. Tapno madaarak amin aligat ko. Aldrin. Agyaman na kini Ana. Taiso timang mangtid kanyak kadagiti ladawan nyo.
Iso ti mangipakpaka mo kanyak. Noan niya ti kasasadyo. Inururay ko ti panagpakitam kanyag, Aldrin. Kailiw ka una yan. Kan kayat nakamakita ti anak ta. Manon atawan ti napalabas. Ngam kinabaulam at di nakamakita. Pakawanan na. Kaya't kayo launay ang makita. Nga magpangadwaak. Gaputa mo adi na kayat ni papam parakan ka. Ngam kiti. Panggap ko timang sarungkar kada kayo. Aldrin. Joy. Ay ayatan nakadipay ngaging gaita. Uwan, Aldrin. Unay. Saan na nagbaliw ti panagayat ko kan ka? Saan Apolos? Natibkar nga ayat ti ada kanya para kan ka, Aldrin. Pulos adi kain sukat iti sa bali. Oh, Joy. Aldrin. Aldrin. Ay ayatan ka unay, Joy. Natibkar ti panagayat ko ken ka. Gapu iti dayta. Nagbalbaliwak. Para iti nasaya at amasakbayan ta. Aldrin. Ay ayatan ka unay, Joy. Ay ayatan ka man. Unay. Aldrin. Ninang anak. Timpakitam kanya kaladawan ti amak. Isu jay lalaki akain-in nagak ni mami. Wen, iso dayjay ti amam. Ngam saan tapay laeng nga umasidag kadakwada. Tapno saan da amas ni nga iti panagsarsarita da. Nukasta. Addan dadik, ninang. Wen, Aldrin. Ayos. Addan anaragsakak ita. Ngamin, addan ni daddy. Tangay makita ka ang nagdakkel tinagbaliwam, Aldrin. Sige, si Papalubos hak iti panagkalay sayo ka ni Joy. Jak ninamnama amay sakan anabaligi a negosyante, Aldrin. Ni Joy tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno matunoy ko ti baligig, Madam. Se. Oh, di nakamawagan iti madam kanser. Mama ko nam kanyag. Kat papa ko nam matankin ni Cardo, iho. Agyaman ako na mama. Papa. Agyaman kami unay, papa, mama. Ngamsakbay na. Kaya't ko nga ibagakan ka, Aldrin. Asa anak nga agpilpili iti agbalin ang manugang ko. Basta ti kayat ko kuma. Ket nagaget amangged. Uwan, papa. Nagbalbaliw akon. Nasaya at launay. Ket ala, agkalay sa kayon. Tapno mabukal ti pamilyayo. Awanan ti sa pulakpay. Nananayin ti ragsak ko, Aldrin. Agyaman na, ta nagbalbaliw kan. Kat ita, agasawatan. Mabukalan ti pamilyata. When, Joy. Kat ikarikan ka. Sana na maulit ti napalabas. At dapay itan ti panagpursigi nga trabaho para iti pamilyata. Agtinulong ta. Para iti masakbayan ti pamilyata. Agyaman akmat iti natibkar nga ayat mo, Joy. Agyaman akmat iti natibkar nga ayat mo kanyak, Aldrin. Pulos at dinak insukat iti sabali. Awan sabali a babae iti biyag ko, no di si kalae. Kasta akmat. Awan sabali a lalaki iti biyag ko, no di si kalaan.
Ay ayatan ka, Joy. Ay ayatan ka man, Aldrin.